A mi nga ri tlayi, mi nga ri dlayi cina, mi nga ri dlayi cina. Khenseni Jindani Khenseni Khenseni muyingiseri wa Munghana Lonene FM nhlekani ya Afrika-Dzonga hlekani muyingiseri wa Munghana Lonene FM mina ni khalanga Pat Mathebulani wa risimati wa Jim wa xitlhangu wa xingiritani wa jejela makunene wa ndandadzi a ni tshame kwala ni ri na Sunduza wa ka Mhinga loko tatana Albert Risimati khale ka nhloko ya xikolo xa Ritlhavile va ku ni ta ta kwala hi ku na swi twa ku tinsimu leti ti tlangaka hi leti ni nga na tona ni ta ta ni ta ku nyika compilation ya mehe ya tinsimu i ta hamba i yingisela na swi twa ku hi rhandza tinsimu to fana na namuntlha na sweswi a va ha vuyangi kambe hambiswiritano miyingiselo Munghana Lonene FM nongonoko Afrika wa vulavula wu sungurile hi ku hi sungurile hi ta ka wona thwi kusuka studio 1 le Masingita Mall a Giyani nhlekani lowu wa Musumbhunuku siku ra vu nharhu ra n'hweti liya ya Mhawuri lembe ra 2026. Mina ni khalanga Pat Mathebula a hi twi ku nongonoko wu humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa hi famba swin'we ku fika le ka awara ya 2 nhlekani lowu wa Xikwembu. Nhlangano wa haxi wa Afrika-Dzonga wu le ku tlangeleni malembe ya 19 endzhaku ka loko wu ri koho hi ndlela yaleyo. Se ku tlangeriwa lokuwani ku le ku yeni mahlweni na hina hi xiphemu xa ku tlangela hi ta bula na mutshamaxitulu wa bodo ya Nhlangano wa Vahaxi wa Afrika-Dzonga va ku swi va hi byela ku swi vula yini leswiwani. Nhlangano wa Vahaxi wu ndzundzuluke khale ku sukusela ka va Radio Bantu ku ya ka va Radio Tsonga ku ya ka va Munghana Lonene he na hinkwaswo he swahombe swa nthesa va muvango i swin'wana swa leswi hi swi tsundzukaka hi ndlela leyi mana nga rivalaka va va ta vutomi ma yi vo mhaka kona i yin'wana ya minongonoko leyi nga yi nga hoxa xandla kwala ka 19 wa malembe hi ndlela yeleyo. Mina na ni hoxe malembe mangani la ka nhlangano wa vahaxi ka 19 wa malembe lama ni hoxe 15. Antiko Rosana hoxe mangani nce a cindani cindani voxe a yi tshikeli kambe i vanhu lava ni nge le ku tirhela vo sweswi yo mhaka ni twa ni vulavula mavito ya vona kambe ke hi hoxe malembe yo ku hambanahambana ka nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga hi ndlela yeleyo. Van'wani va tlhela va kombisa va ku nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga wa ha ri kona ku ta va koho ku ya mahlweni hi laha ku nga heriki a ku nga vi na siku leri hi nga ta ku nhlangano wa vahaxi a wa ha ri kona. Ma vo mhaka kona se a hi koti muyingiseri wa mina ku siku rin'wana hi ta ku nyika nkarhi wa ku va i vulavula hi swoswoleswo hi twa ku wehe 19 wa malembe lama ma nhlangano wa haxi wa Afrika-Dzonga i tsundzuka yini hi ndlela yaleyo. Van'wani va ta ku hi tsundzuka lesilo van'wani va ta ku hi tsundzuka emzini wezinsizwa van'wani van'wani va tsundzuka hayisa marungula tsheketsheke na swivuriso i 19 wa malembe wa vo mhaka kona. Kambe hambiswiritano ta va hi kha hi twa ku swi fambisa ku yini ku ya mahlweni hi ndlela yoleyo. Namuntlha ka Afrika wa vulavula hi lava ku mina na wena hi bula hi langute timhaka ta ku ku hela loko ka vhiki a ku vulavuriwa ngopfu hi timhaka ta ku i nkarhi wa ku va i ku i ku hela ka vhiki ko hetisela loko ku vekiweke hi va Independent Electoral Commission, commission leyi fambisaka timhaka ta nhlawulo ya Afrika-Dzonga ya leswaku vanhu va ya va ya titsarisela leswaku va ta vhota. Se na sweswi ha vutisa na wena namuntlha ku ri hi minkarhi yo tala a ni kha ni twa vanhu va kha va nyika swivangelo swa swa ku hikokwalaho va ka yini va nga vhoti kambe loko ni ta va ni yingiserile na swi twa ku a ku se va na loyi a nga ni nyika xivangelo xo twala. Se ni lava ku ta twa n'we hikwalaho mi nga kona ku mi yini mi ya titsarisela ke mi ta vhota ke ma swi twisisa ku nhlawulo wa mifumo ya miganga wu vulavula hi yini ke wu kongomisiwe ka vamani hi ku na loko va ta va ta mi gangisela ku va va ta mi vhota kumbe mi ta va vhota mi va mi kha mi swi tiva ku loko a ku vula leswi wa hemba mi fanele mi swi tiva ku wa hemba wena i nge ni byeli ku hi ta mi tisela xikolo wa hemba a hi ntirho wa mfumo wa miganga ma vo mhaka ko se timhaka ta toleto leti na hina tanihi rixaka hi fanele hi dyondzisana hi swi tiva ku loko munhu a za ku mfumo wa miganga mfumo wa miganga hi lowu nga kwala kusuhi na wena wu vulavula na leswi nga kwala tlhelo ka wena wu vulavula hi timhaka ta mphakelo wa mati wu vulavula hi timhaka ta ta switarata swo swoleswo wu vulavula hi timhaka ta vukorhokeri timhaka ta nkululo sweswo sweswo. Se timhaka leti hi nga ta tsakela ku twa wena ku u angula ku yini ka tona namuntlha eka nongonoko lowu. Ni la ta twa ku mi yini mi ya titsarisela tolo mi yi mi ya kamba ku mi ya hlawula kwihi. hi ndlela yaleyo a ni ri mi mi ya twanana ku mi hlawula vamana hi lava ku swi tiva sweswi xihundla xa n'wehe leswi hi lavaka ku tiva swoho i ku ma swi tiva ke i vutihlamuleri bya n'wehe leswaku mi mi nghenelela timhaka ta nhlawulo a hi buleni hi toho hi ndlela yaleyo na loko ri ku na loyi a twaka ongeti i na xivangelo xo twala xa ku a nga vhoti a hi byeli ku hikokwalaho ka yini a nga a ta va a nga vhoti hi ta kota ku twa ku xa twala ke xivangelo xo xolexo hi ndlela yeleyo ni ta ri teka riqingho rero ka 0860 002543 kumbe mi kandziyisa rito ka 065 744 3911 hi ndlela leyo hi ta va hi kha hi kota ku twa ku mi khome timhaka tihi kwala mi nga va ku mi ri koho hi ndlela yeleyo kasi hi loko hi vuya mahungwini ya misava ya awara yan'we hi ta bula na murhangeri ka timhaka ta timhaka ta swa vutleketli ka ndzawulo ya vutleketli eLimpopo lava nga ta va kha va hi pfuna hi timhaka leti ti fambelanaka na leswi muyingiseri a nga rila hi swoho leswi muyingiseri a nga rila hi swoho hi leswi I nhlikani na vaxumi khalanga na muhumelerisi ncindani a hi kombela ku khalanga n'wina mi kota ku fikelela ka va xiphorisa bya le magondzweni mi hi kambela ku michini ya ku pfuxeta ti-P_D_R P_D_P a yi le ku tirheni tindhawu leti hinkwato Giyani, Malamulele, Vuwani hi le ku hluphekeni hi ku la hi ku hi ku lava ku pfuxeta ti-P_D_P se n'wina mi kota ku yi fikelela varhangeri va hi vutisela ku hi za yi tsariwa la ndleleni hi ku se swi le ku expire-eni hi khomile mapapila ma ka va dokodela hi khomile hinkwaswo hi endleterile swidobhe na swona mara a hi koti ku fikelela hi ku michini a yi le ku tirheni ene se swi na tin'hweti khalanga hi twa ku ku endleka yini kumbe va ta hi pfumelela hi famba hi nga tsariwi lomu mapatwini kumbe va hi byela ku hi endlisa ku yini n'wina mi nga na kota ku fikelela khalanga tanihiloko mi ri muvulavuleri wa rixaka hi zameni khalanga Mi swi twi i ri ni muvulavuleri wa rixaka ni muvulavuleri wa rixaka okay na khensa swinene muyingiseri wa mina hi ta hi va lavile va tata va ta mi hlamula ene ni swi twile hi ku ni tshame ni twa un'wana ku vanhu va suka ka malamulele va ta giyana swi vula ku a giyana ku nga se onhaka se ku onhaka giyana se i lava va ti va ti PDP se hi ta va hi kha hi twa ku kahle kahle i mani a nga ri ku endleni ntirho wa yena hi ndlela yaleyo se mhaka leyi nga ta va kha hi landzelerisa eka nhlekani lowu na loko swo famba ku ya laha swi nga kunguhatiwa kona hi ta bula na mutshamaxitulu wa bodo ya nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga ya ku phela awara yan'we nhlekani wa lowu hi timhaka to hambanahambana leti ti fambelanaka na ku tlangela makumenkaye wa masiku hi ndlela yo yeleyo loko swo famba kahle vhiki leriwani hi ravuntlhanu holobye Velinkosini Hlabisa va ta tivisa ximfumo leswaku hi siku ra vumune ra n'hweti liya ya hukuri ku ta va ku ri siku ra nhlawulo ya Afrika-Dzonga loko va ze va ndla tani swi ta va swi kha swi vula ku ku ta va kha ku pfariwa voters roll a mi nge he ti tsariseli se mina namuntlha ku fika siku leri va nga ta va vitana vateki va mahungu va ku se na tivisa ximfumo kumbe na ndla sweswi va nge i proclamation se loko loko siku rero ri nga se fika i nga se ti tsarisela a ni tivi ku i muAfrika-Dzonga wa njhani loko siku rero ri nga se fika u ri na mihleketo ya ku a wu vhoti a ni swi tivi ku muAfrika-Dzonga wa njhani we nga va ku khivula sweswo hi lava wena namuntlha la ku i ta hi byela ku xivangelo xa ku xi nga va xi ri xihi xivangelo xa ku xi nga va xi ri xihi na n'wehe van'wana a hi dyondzisaneni hi nongonoko lowu hi wu vekele sweswo ku a hi vulavuleni hi timhaka leti khumbaka hina tanihi tiko hi ku loko i nga vote va ta ku vhotela ma vo mhaka kona a hi buleni wa ka hina mi ti tsariserini a mi ri kwihi mi ti tsarisele kwihi mi hlangana mintlhontlho ya njhani lomu a mi ri koho loko ku vuya ku ri na mintlhontlho hi ndlela yeleyo 0860 002543 nongonoko yi Afrika wa vulavula laha hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela ku na xitlhava ngoma a hi tweneni i nhlekani a ni presang kona a ni presang kona ya se ni prese ka i nhlekani Ahee minjhani? Hi pfukile minjhani mani? Hi pfukile. A khensa. Mina nhlokomhaka ni yi yisa ka ku rejistara ku vhota ku sukela 2009 xikala vito ni huma Rotterdam. Ku sukela 2009 va hi va hi va karhi va hi dyondzisa swa ku vhota hi dyondza hi swi twisisa ivi ya va hi yisa ti-dot to door hala na hala va kha va ku ha hi ta mi thola ha hi ta mi thola hi karhi hi tsutsuma tsutsuma na vona 2009 2010 ku nghena van'wani ve le ndzhaku ka hina va nghenisiwa ka masipala. 2011 ku fikela 2018 mhana mi va lova loko va lova va ku a hi ku mhani wa wena loko va lova va fanele va kha va tirha ka masipala ende a va sungula minduku loko va lova namuntlha swi vula ku a hi heteni nkosi ku ta ya ku ya nghena wena ivi ya wu hela nkosi a ku zangi ku ndleka nchumu no ze ni sayina off lembe leri nga hela Ai. Mi vula yini loko mi vula yini loko mi ku mi sayina off? Ni vula ku a na ha ngheneleli helo ka swilo swa nhlawulo ka swilo swa tivhoti. Mi, mi, se se lo ni twa mi ku mi sayine off a hi tlheleleni ka liya ya mhani mi yili mi ya vutisa ku hikokwalaho ka yini swi nga ha fambisangi swona ni swa va mi tshembise swona ni va vutisile mukhanselara va ku ha hi ta swi lunghisa mukhanselara wa hina nhlamulo ya ya vona hi ta swi lunghisa ntsena ivi swi hetelela swi nga lunghangi swi hela swi nga lunghangi na namuntlha na sweswi no vhe ni ku a na ha rejistari ku vhota hi mhaka yihi ah, hi mhaka ya ku tshembisiwa mintirho ka hi nga tirhi kusukela 2009 ku tirha vanhu lava taku hi le ndzhaku ka hina va joyina namuntlha minduku se va tirha mara loko mi ku mi tshembisiwa mintirho kasi n'we loko mi vhota mi vhotela mintirho e hi lava ku tirheriwa hi lava ku tirha na hina e ni vula swo mi vhotela mintirho na e mi vhotela ya no a swi vula ku swi vula ku mi va mi nga mi nga yi hlayelangi kahle hi yo mhaka hi kha hi vula hi ku loko mi vhota mi fanele mi swi tiva ku mi vhotela yini e hi vhotela switshembiso leswi va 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 hi byela mara swi fiki makumu swin'wana swa swona ku nga mintirho e a mi lava ntirho wa yini n'we mi dyondzele yini ah. Hambi ku ri vuthicara ni nga nghena. Ni vula ku mi dyondzele yini? Ni dyondzela vuthicara. So n'wina mi thicara mi pfumala ntirho? Ah, eh. Ah, mi mi oh, mi a ni tshembi n'we. Mi mi dyondze kwihi? Ni ta humesa maphepha ni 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 na nambara ya WhatsApp ni na yona ya munghana lonene na sweswi ni to teka ni makhata ni mi sendela. Please, ndana ntani hi kota ku vona ku endleka yini. Eh. No, ni rhumeleni, ni rhumeleni kambe a khensa swinene tlhelo rero. A a ni tivi ku loko mi kha mi va gangisela ku vhota eh ku va va mi vhota mi va byela ku mi ta va nyika mintirho. Eh na ku sesi lava eh loko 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 va rhumela swithombe swo swoleswo swa swa ti-qualifications ta vona eh, ncindani eh a hi vheteni hi kuma tinambara ta vona hi kota ku vona ku eh laha va tshembise ntirho a ku ku ta nghena wena hi mhaka ya ku mhana wo va lovini eh, eh i mani eh hi kota ku swi landzelerisa swo swoleswo eh sweswo hi swo swi nga ri ku kahle a hi amukeleni muyingiseri loyi nhleka bota mina mi pfukeni hi pfukini a ni mi twi kahle yimani kahle ivi mi vulavula hi mitwa a na khensa doctor na khensa mi twa kahle sweswiwani ya eh doctor mina ni vula ka van'wana va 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 mi tlhe mi cinca mi a hi tlheleleni ka foni but khomani foni kunene loko mi endla swa xipikara a hi mi twi hala moyeni khomani kunene foni mi khoma mi yi vekela ndleveni okay okay eh a ni ku mina ni wela ka van'wana a ni ku mina ni wela ka van'wana va vaakatiko lava nga ti tsariselangiki ku hlawula lexi nga endla ku ni nga ti tsariseli ku hlawula doctor i mhaka ya ku ri mina kusuka ka malembe ndzhaku ni kule mutini lowu ni nga kula na vadyuhari vanhu va va a va dyuharile swinene a va nga koti ku ti tirhela hi voxe tsundzuka from malembe ya le ndzhaku swinene vo 2000 loko va sungula ku tsala ti-R_D_P to sungula emugangeni lowu ni nga kulela ka wona swilo swa kona a swi ri na matilo ku sungula kwale ndzhaku vanhu va va weliwile mimiti ya vadyuhari ivi ti tsema ku ya ku ya nyikiwa vanhu vo karhi vanhu vo karhi va nga nyikiwi swi ta va ku ku ta swiyindlwana swa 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 tithoyilete naswona swi fika swi tsema swi nyikiwa vanhu vo karhi va nyikana hi xivona va nyikana maxaka maxaka va nyika maxaka ya vona ntsena ku tlhe ku vuya tin'wani ti-R_D_P futhi swi va tano se swi ze swi fika ka xiyimo lexi ni vonaka nga ku hayi swilo leswiwani a swa ha ri na nkoka ku ni nga vhota ku swa fana nga ku ho va ku pfuneni ka vanhu van'wana ku va va kuma xinkwa loko mintirho yi huma mi to hlamala kunene vanhu va le ku tirheni ku vanhu va tholisiwe ku yini ka masipala a mi swi tivi ku va tholisiwe ku yini a ku na tiposto ti nga advertisiwa mi vhota hinkwenu loko ku ri na swivijo um ku ta ku ta vulavuriwa leti na letiya ta tiko mara letiwani ta mintirho a ta ha vulavuriwi mi to hlamala kunene vanhu va thoriwile kwala mugangeni va le ku tirheni ti-E_P_W_P vanhu va thoriwile kwala mugangeni va le ku tirheni vanhu va kwala mugangeni ku va tholisiwe ku yini a hi swi tivi ku va tholisiwe ku yini so ho vona ingaku se no vona ingaku mina na ndyangu wa mina so ho va ku pfuneni ka family yo karhi kumbe munhu wo karhi ku va a kumeka a phema xinkwa na vanghana va yena va ri voxe. Kambe a hi tlheleli nyana ka leyo yo ya ya ku thoriwa ka vanhu. Mina loko laha ni nga koho um minkarhi ya ku tala kumbexana swo vona hi mina hi mhaka ku a ni na ntirho naswona kambe minkarhi ya ku tala na vona ku kha ku tivisiwa ku um ku ku laveka ku ve ri yini matsuku siku lama ku tsariwa leswiya swa ku we are hiring a swona mingi leswi ni swi vona ko tala ni vona sweswo va we are hiring ni vona sweswo va kha va komba ti ti EPWP te ti nga koho sweswi va nge le ku sunguleni sweswiwani a va kha ku ndlisa sweswo va kha va ku we are hiring se xivutiso xa mina i ku um n'wina mi vula swa rini? No vona nga kumbexana swi ya hi ku hambanahambana ka miganga khalanga hi ku ku na minkarhi leyi mi nga ta twa kunene hi maveriveri kumbe van'wana lava mi nga ta va kusuhana na vona va ta mi byela ku mina phela ni teliwe hi ximana a ta ta mi byela ku ri ni tisa pasi ku na mintirho yi nga huma ya E_P_W_P ivi impela i yise pasi a fika a thoriwa hi khanselara na vanhu vambirhi vanharhu kumbe ntlhanu kwala tikweni va thoriwe hi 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 khanselara manje hina hi nga apply-a loko ku ri ku impela ti-post ti humile kavula ta huma ti-post a ka ha swi vona swi hangalaka lomu ka swihangalasamahungu mara xivutiso ku va ku ri loko ti-post ti humile ivi ku va na lava va thoriwaku handle ka ti-post letiya ti nga huma va tholise ku yini lava hi ku loko ku ri ku vanhu va thoriwa va fanele va thoriwa rivaleni ma swi vona. So na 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 mi twisisi kambe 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 loko n'wina mi kha mi vhota mi va mi kha mi vhotela sweswo ntsena hi ku hi ku nkama wun'wani swi so nkama wun'wani swi so phela swi tlhela swi vuya na kwalaha ka ku loko ku ve mi vhotele Pat ene a nga ndli swona leswi n'we mi lavaka swona swi vula ku se mi nga ya mi ya vhota mi ku wa wena n'wi vhota loyi a na ha n'wi lavi loyi ni ya vhota minga hi ku loko mi nga vhoti phela va vhota van'wana na van'wana va vhotela n'wina hambi va vhotela leswi n'we mi swi lavaka hambi va vhotela leswi n'we mi nga swi laveki hinkwaswo sweswo va vhotela n'wina hi n'we a mi tekangi xiboho. Ntiyiso i ntiyiso wa tirhela wolowo khalanga kwalano futhi ni yima na n'wina ni yima na n'wina kwalano mi le ntiyisweni ko va ku a nkarhi wun'wana naswona u gina u hela mbilu tanihi munhu u tibyela ku a swa fana kumbexana vo ni tshika ka vula mi vula swona loko se u nga ha yanga u ya hoxa xa wena xiphephana laya va ku hoxela sweswi ya wena nkarhi wun'wana a fanele u nga mekangi yona choices yaleyo na ntiyiso ivi ivi na yaloyi kumbexani ivi na yaloyi kumbexani a mi tsonaku um sweswi a mi tsonaku swona sweswi mi tlhe mi vona vuyini ku ve loko a ku lo nghena ya n'wi vhoti kumbexani a nga ha ta vuya se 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 swi kahle ku vanhu va titsarisela na ku a ni van'wani va le ku cinciweni a swi vuli ku loko mina ni nghenini sweswi ni nga ndli swona swi vula ku na loyi a taku a nge ndli swona siku rin'wana loyi a nga ta ta sweswi ta ta na swi swintshwa ma swi vona ntiyiso ntiyiso wu chucha ntiyiso se mi salele hi vhiki fambani mi ya kambisisa ku um mi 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 ma ha lungheli ku vhota kumbe wadi ya n'wi yi cinciwini hi ndlela yaleyo mi salele hi vhiki na khensa botpet Inkomu vhota mina hi nga lan'wi ku vhota va ka hina a hi ku vhota hi leswi van'wani ve ri swi lo lweriwa swilo leswiwa um ni tsundzuka um sirha papa a va nga lavi no twa loko swi ta ka timhaka ta ku munhu a nga vhoti hikuva va hanyini na hi minkarhi yaleyo a ku va va nga pfumeleriwi ku vhota ma vo mhaka ko se hi nga hi nga hi nga hi nga hi nga tshiki swilo leswi van'wani va nga swi lwela a hi amukeleni n'wana muyingiseri loyi nhlekani. Papa mina. Ya minjhani muhaxi? Hi pfukile minjhani muyingiseri? Hi kona mahe Ndlovu la eMpumalanga la. Xivongo xo duma Mpumalanga. Ya, la ta Swadove. Ya, mahi na yi twa nhlokomhaka leyi nga nghena ka lexi ni nga ta xi vula ni ri ma South African asihambeni siyovhota. Asihambeni siyovhota. Eh I, I I'm sorry, a hi fambeni hi ya vhota. Eh vhoti ya wena leyi u nga ta yi vhota na tshemba hambi loko wena yi nga ku pfuni namuntlha mara loko u vhotini va kona yi nga ta va pfuna mindlwana kumbe mindzuku yi kona vhoti ya van'wana yi nga ta vuya yi ta pfuna wena wu nga ta wu nga pfunekanga two ku na mhaka yin'wana leyi nga kona South Africa. Loko twa vanhu va kala swa ku hina hi nga ka hi nga ya vhota, na tshemba va lwela e delivery. No za ni va na miehleketo yin'wanyana muhaxi laha leyi nga humelela enkarhini wa khale swi saleke ematsalweni. Loko rixaka leriya ra Israyele ra huma Gibita, va tshembisiwe tikweni ra ntswamba na vulombe. Loko va huma laha va ta va ehleketa swa ku swilo hinkwaswo swi endlekela leswi nga ka swi nga zanga swi swa hi ndlela yaleyo. So na namuntlha laha ku democracy, democracy vanhu vanyingi a vo twisisa swa ku swilo yin'wana swi to endleka njhe, kanti a swi ve hi ndlela yaleyo. Hi leswi swi endlaka swa ku namuntlha switshembiso leswiyana a va swi twa hala ndzhaku loko hi sungula ku nghena 1994 27 April, a va ri a hi tibyele leswaku swi ta va hi ndlela leyi nkarhi wun'wana va swi vekaka yona vo democracy. So mina lexi ni nga xi kombelaka muhaxi, ni kombela swa ku ri ma South African, xin'wana xa ku lexi faneleke hi xi tiva, a ku na mfumo la misaveni lowu nga kotaka ku eneta vanhu hinkwato swilaveko ku ya hi ndlela hina hi swi lavaka hi yona. A ni tshembi la ka misava leyi hanyaka yona. That's why ni ku va kona lava nga ta pfuneka eka vhoti ya wena, va kona van'wani va nga ta ka va nga pfuneki eka vhoti ya mina. Se kambe lexi fanele hi xi tiva, a ku vhota i mfanelo ya mani na mani, ende hi nga tshiki hi swi dinora swilo swa ku fana na sweswo, hikuva ni loko u nga vhotangi wena u ta va na nkingha u lava ku ya ka khansele, ku wa swi tiva swa ku khansele u ya ka yona a wu zangi u vhota. Wa swi vona swa ku Ni mi twile papa, imani kuma nhlokomhaka ta mahungu, kambe ni mi twile mi te na tlhelo rin'wana leri na ro ri nga na nkoka swinene. Ni khensile swinene nkarhi wa n'wina papa. A hi tweni kuma nga misava ya awara ya n'we ta ya misikwini nhlekani. Na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula. Hi le ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Mhaka ya ku vhota va ka hina yi na nkoka ngopfu, yi na nkoka swinene. Swin'wana swa leswi swi endlaku ku hi nga swi tsakeli ngopfu loko vanhu va tshama kha ku hi khalanga hi na haleni na xiphiqo, ha hi na haleni hi ku fambani ka mukhanselara wa n'wina, i mhaka ku van'wani mi kuma ku a mi swi tivi na ku mukhanselara wa n'wina i mani. Swin'wana swi nge le ku kwatiseni vanhu sweswi i timhaka ta tiwadi, onge ti timhaka ta ku tsema ka tiwadi leti a ku tihlanganisiwi kahle na vaaki, hambiloko hi vulavule na va demarcation board lava nga kombisa ku va tihlanganisa na vaaki, kambe hayi swi tikomba ku ri na ntlhontlho. Ni vone xiphiqo xo xolexo xi kha xi humelela na le ka tindhawu to fana na le Eastern Cape na le North West. Kambe n'we mi ri yini? 0860 002543. Nhleka. Ahe. Ahe papa. Minjhani? Hi pfukile boto wa mina, minjhani n'we? Pfukile kahle. A khensa boto. Ni nghena ka ku vhota hi ndlela. Ya. Ya ku tsarisa. Nhlawulo. Nomo wa mina hi wona wu nga tatisa, wu nga tatisa vukorhokeri. Voice, ku vulavula ka mina hi kona ku nga ta endla ku swilo swi cinca. Loko no no a ni ya ni ya tsarisa, ni tsarisa hi mbilu na moya ku leswi swi lavekaka eka community swi ta cinca. Mina a ni ri un'wana wa va ya wa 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 ku yimela party yo karhi a stationini. Leswi ni nga swi vona mina, ni swi vonile ku himpela vanhu va na ku tsakela, va na ku rhandza a ka ku tsarisa. Hi ndlela leyi, la a va famba kona vanhu va kombela vanhu ku a hi yeni mi ya tsarisa ku ya vhota a ka nhlawulo wa swa muganga. Ku hava la u nga ta fika u ku a hi fambeni, va ku a hi hi xivangelo xo karhi. Xilo xa nkoka vanhu va ka hina i ku va vanhu va tisela vanhu vukorhokeri. Loko mo tisela vanhu vukorhokeri, mi va tisela xo sungula i mati, xa vumbirhi i tindlele. Ku hava xilo lexi xi nga ta tsandzisa ku vanhu va huma emimitini. Mara loko ho tsandzeka service yaleyo hi ri varhangeri, mi ta swi vona un'wana na un'wana la a nga ta ku u fika u nghena ku a yini, u n'wi byela ku a yini, hi ya hi ya register, ta ku ni register yini hi ku a ni na mati. Yes, swa ku fana na tiyindlu a hi swa masipala, i swa Coxa. Coxa hi yoho yi fanele yi endla swo karhi mara munhu i nge pfuki i n'wi tsakisile hi tindlela hinkwato mara lexi xi nga kona aka vanhu va ka hina hi ku tsarisa ya ya hlawula if ku na leswi i vona ku a wu khomeku kahle wena famba u ya vhotela party leyi u yi rhandzaka ku ku va na ku cinca naswona so mina leswi ni nga xi vona hi mugqivela na tolo ni vone ku cinca aka station lexi mina a ni ri ka xona ni vone ku cinca phuka ni karhi ni yimayima ka station lexi ni ri ka ni nga ka xona ni vone ku cinca ivili ni pfumela ku aka aka laha ni nga kona ka masipala ni sure ku ku nga va xona number one or number two hi leswi xi nga tirhisa swona vanhu a va kha va ta va komba ku ku tsakela ku va lava ku mavito ya vona ma va koho ka nxaxamelo wa wa lava va nga ta va nga ta va eh va nga ta va va kha va vhota hi sikunkulu leswi ni ni nga swi vona khalanga that's why na ha vula sweswo ni ku leswi ni nga swi vona na sungula ku swi vona aka station lexiya xa xa Sirufu station ni vone ku cinca kun'wana ko chavisa ngopfu loko mo ze mi tirha hi sa hi Saturday hi siku ro sungula mo tirha 250 ya vanhu the second hi hi Sunday mi tirha 254 ma swi vona ku ku na ku cinca lokukulu ene loko ni vulavula hi ku register hi tsutsumela aka vanhu lavantshwa vanhu lavantshwa hi vona va nga na nkoka lava va khale e vo ya va ya cheka ku himpela mavito ya vona ya kona na mara aka vanhu lavantshwa swi na nkoka ku munhu a ya registara loko ni vulavula hi vanhu lavantshwa hi register vanhu vo tala ngopfu ko va ku a ni a ni muvulavuleli wa swona mara na hlohlotela vanhu va ka hina ni ku vanhu va ka e-e a mi hlohloteli ma khutaza ma khutaza ku na khutaza ni khutaza ni khutaza vanhu ku a va hi va va ya registara if a wu registangi tolo famba u ya register aka online or i foyinela kwalomu tiofisini ta IEC vote ya wena i nomo wa wena i ta kota ku vulavula mara loko u nga vona ongeti i ncini xi nge le ku dlayeni ntsakelo ka vantshwa Lexi dlayaka ntsakelo i ku va swi teka ku vo i punishment va va panicha party yaleye yi nga le ku lideni ka ndhawu yaleyo leyi nga le matimbeni hikuva va vona leswi landzelaka ku xota ka mintirho ku pfumaleka ka mati ku pfumaleka ka gezi ti-potholes hinkwako na hinkwako laha swi nga tala kona se va heta va swi va humesela enga ya vona handle ku na enga leyi xirhasta va ngo i bambo clat i ku humesela handle ku kwata ka wena se va humesela handle hikuva va endla yini va abstain so hambi hi loko leadership yo dyondzisa vantshwa ku votani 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 loko va nga zanga va addressa ti-concern ta vona a ku na laha yaka kona kambe kambe a swi nga ta va swi ri kahle ku vo va hlawula ti-leadera leti ti nga ta kota ku addressa ti-concerns ta vona eh leadera yin'wana na yin'wanyana yi va yi lunghile loko yi nga si nghena matimbeni loko se yi nghena matimbeni ta komba ti-colors ta yona na lo mfana wona u ta ku vhotela lo mfana ra green loko se ri nghena ri vona nsinya wa black ri cinca ri diveta ri va ra black na rona hayi ni mi twini ni mi twini ndlovu va ze va huma na misiya loko va nga zanga va addressa these issues a ku na laha yaka kona butet kambe kambe swi lava vanhu vo karhi ku va va yi addressa kumbe hi hinkwerhu tanihi rixaka hi nga khomisana ku lava ku ta ololoxa kumbe ku ta ta ku lava ku ta tlhontlha mhaka leyiwani ku yi kota ku twisiseka ku hi ku mikama yin'wani a ko va na munhu un'wana phela a nga khoma xipanere kun'wana a nga ta fika ku hi ta chucha laha ivi se ku va na mintirho a swona a hi swona ndlovu eyi a ni tivi kumbe kumbe ndlovu a nga ha ni tweki kumbe hi mina ni nga ha n'wi tweku a na ha swi tivi kambe e-e ndlovu a nga ha ri kona ndlovu 0860002543 nongonoko ya afrika wa vulavula i 13 timinete ntsena a yi se ba awara ya 13 awara ya 13 mahungu ya misava na mani kosinat chauke a yi tweleni un'wana miyingiseri loyi nhlekani nhlekani butpet bava mpfukeli mara epfukeli hi nga vona. A hi pfukile ma. Na A khensa swinene. Mi yi vutisini Ndlovu. Question ya kahle njhani hi Bootpad? A ni tivi ni nga dlamba dlamba na yona hi ku sungula ni. Leswi swi nga pfunaka vantshwa ku va kota ku vhota va ya mahlweni. Yeah. I problem leyi va nga feyisana na yona. A ni ma swi ku vantshwa va feyise problem ya njhani ya unemployment. Se lexi a xi ta va pfuna i ku va va qacha vantshwa kuloni va va hlohlotela leswaku va va vhotela. Mara loko mo fika ka ti-institute ta haya leni ti-university va swi tiva kahle va va dyondzisiwe kahle hi nkoka wo vhota. A ta a ka vaakatiko a va swi tivi ku ku vhota swi na nkoka and a va swi tivi hi mhaka yini na. A ni ma ti vona ti-political party van'wani va va tisela na swilo swo karhi ku komba ku va va gangisela ku va vhota hi nkarhi walowo. Va komba nkoka wa munhu wun'wana na wun'wanyani ku a vhota. Hi laha munhu loyi a vhotaka a fanela a fanelaka a feel important. I le ntirhweni a wu le ntirhweni hi ku ka mavhotelo lama Bootpad ana hi vhotela yona local government. Leswi vulaka leswo hi va hi kha hi vhotela munhu loyi hi swi tivaka ku loyi himpela i ta swi addressa leswi hina hi swi lavaka. A hi yeni mahlweni na yona. Se ma swi vona ku ri ka vantshwa loko va nga wu kumi nhlohlotelo walowo hikuva va qachiwa mi kuma ku ri no ko va vanhu van'wanyani lava va nga ni nge represent youth ni nga ri youth mina. Se sweswo swi va nyamisa moya Bootpad. Hi la na va va ta swi twa ku ri no ku va va xaniseka hi mintirho loyi a nga ta nghena sweswi i ta va langutisa tanihi vantshwa hi ku hi yona future ya tiko. Mo ni yi tlhantlhanyana ku ya mahlweni. A na ha la ku ta kwalano ku kahle kahle yi tlhantlheni hi ku xirhendzevutana lexi xi nga koho xi tikomba xi ri kule ngopfu na ku hela leriya ra ku ku nga ya ku ka ku kula nhlayo ya vanhu lava va nga ha laviki ku tinghenisa ka timhaka ta nhlawulo lowu. I ntiyiso Bootpad. Va nge tinghenisi loko ku ri ku vona va nga hlohloteriwi ku va fane va nghena. Ene yona youth unemployment yi ta addresseka hi ku va va qacha vona vantshwa leswaku va hlohlotela van'wanyana vantshwa. A swi nge he pfuni nchumu ku ku addressiwa problem ya vantshwa hi unemployment ku nga ri vantshwa lava nga ku hlohloteleni ka ku no a hi vhoteni. Hi swin'wanyana leswi ni swi vonaka ku swi vuyisela vanhu swinene endzhaku. Se loko ni swi langutisa ka mavandla ya to tipolitiki sweswi va landza na vanhu ne le minyangweni ya vona ku va vhota. Hi laha mi nge aka rixaka ma wu vona nkoka wa n'wina wa ku va mi ri kona mi khome na pasi ku mi fane ku vhota. Ma wu vona nkoka wa n'wina ku mi fane mi vhota, that's why va mi xavelela sweswi. Ene loko mi va vhoterile mi ta swi kota ku va byela ku no leswi na leswi swi lava ku endleka hi ndlela leyi na leyi. Swi hi ndlela leyi Bootpad loko mo langutisa kahle kahle a USA two main political parties loko va vhota aka national a ni ri i ti-governor, ti-governor va fana na ti-premier mi ta kuma ku va vhota ti-Democrats leti nga ta opposa yini ti-Republicans. Nkoka wa vote hi lowu, loko mi vhotele munhu no nyika xikombiso njhe xo tifela Bootpad loko mi teke munhu wa action xikombiso xo ndla njhani xo tifela xo hanya hani xi ta va vavisa Bootpad hi ka ni hambi hi vona vo ya vinyathi lava nge te hi xirhasta swi vitaniwa bambo clat rito ra bambo clat a ri saseka ngopfu Bootpad ni ta mi byela off air ku swi vula yini a ri basangi na a ri basangi loko mi vhota yanani mahlweni phela loko mi vhotela opposition yi ta kota ku challenge main party hi leswi mi swi lavaka. Hi lero loko mi vhotele munhu wa Action SA i ta swi kota ku va tlhontlha lavaya hi ntlhontlho wukulu lava nga ta va va rhangerini laha ku heyi phela mina se vanhu hi lava va lava hi endla leswi na leswi na leswi aka local government ya hina. Ene sweswi a mi kha mi addressa kwala ku swi ta va swi kha swi pfuna hi ku loko a hi nge va ku heyi ma swi tiva ku patu ro karhi a ri lunghangi loko ku fanele ku lunghisiwa patu Bootpad ma swi vona ku swi anamisa kumbe swi hunguta ntlhontlho wa ku pfumaleka ka mintirho. Se hikuva ti-services Ntiyiso, ntiyiso ngopfu ku Van'wani ve ri xiphiqo lexi hi nga langutana na xona i timhaka ta ku dyondzo ya tivhoti na ku vhota a yi a yi le ku tshikeleriweni. N'wina mi ri yini? Ve ri swi tikomba onge ti xiyenge xo fana na Independent Electoral Commission lava hi nga ta va kha hi bula na vona mundzuku va va vonaka ntsena loko se ku te tani la xikarhi laha va va ri kona ku dyondzisa vaaki nkoka wa timhaka ta vhoti. I ntiyiso Bootpet. Leswi endlaka va nga vi kona exikarhi swi olove njhani n'wana mhani? A va swi tivi vanhu ku vanhu lava va nga ka IEC a va le ka IEC hi ku va tirha ka IEC. I vanhu lava nga ka IC ka IEC va kha va tirha mitirho yin'wana. A hi nge a va ri ka IEC direct employment va kha va hola kwalaya. Ma swi vona ku a va ta swi tiva ku sweswi hi fanele hi dyondzisa vanhu hi ntlhontlho wo vhota. Se mi ta kuma ku presiding officer ye le ka IEC ni nyika xikombiso xo fa futhi i Boti Ncingana. Ma swi vona? I presiding officer va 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 kha va tirha kwalano i mathicara na yini se loko se a tlhelela i ya ntirhweni a hi dyondzisela vanhu a ku na munhu loyi a nga na full time employment ya ku va na ku va na voter education aka IEC lero vanhu lava aka IEC i ti-temporary kumbe seasonal employees bootpad hi swona leswi endlaka vanhu va kambe kambe va kona va kona swi ngo vula ku IEC yi fanele yi swi languta hi vuntshwa swo swoleswo ku yi anamisa kumbe yi tata tinhlayinhlayi leti hi ku vona va kona hayi ku a va kona phela va koho vatirhi va ka IEC lava va fikaka va complimentiwa ntsena loko se swi ta ka timhaka ta nhlawulo hi ku fana na sweswi mi nga kombisa ku i ku i nguva ya nhlawulo se ku ta tatisiwa vatirhi lava va va nga ta va kha va tirha ka xiyenge lexi kambe va va ri kona ni tshemba ku i kona loyi va nge i head of eh, education ka IEC kumbe head of voter education ka IEC i va kha rhangela xipano xihi va ndla yini vona ku vona ku vaaki va hetelela va va na eh na ku tiva hi timhaka ta ku dyondza lokuwani i ntiyiso ngopfu walowo bootpet u vulavule ntiyiso wo vava swinene se ma swi vona hi laha va fanele va swi twisisa ku va faka yini va advertise ka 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 ti-post ta vona hi laha va ta kota ku va eh, va teka youth ya hina leyi nga tirheku yi va yi ri ka IEC yi va yi ri na focus yaleyo a yi ta va yi ri na ntlhontlho walowo ku ri no va swi kota ku vanhu va va dyondzisa ku nkoka wo vhota i yini ni mi twile ni mi twile a hi kumeni un'wana khensile swinene nkarhi wa n'wina buti khensile swinene ntlhanu timinete ntsena a yi se ba awara ya n'we awara ya n'we mahungu ya misava lawa ya landzelaka endzhaku ka sweswo a hi koti mingiselo wa mina 0860 002 na n'wina ku afrika wa vulavula ka munghana lonene fm makomba ndlela i ntlhanu timinete ntsena a yi se ba awara ya n'we hi ndlela yo yoleyo a hi koti ku angula oko yini 0860 002 a hi seleni loyi hi nga seka mahungu ya misava nhlekani Inhlekani Butphesi minjhani? Oh, n'wina a mi ri kwihi? Vuyile. Hey Butphesi a hi ku zamazameni. A hi tama hi vutisana na Chindani ku ku na van'wani ve le ku na van'wani ve le Boksburg va kwihi na a ku hey Yi vuyile Butphesi. No ya khensa swinene sesi wa mina mi ri yini n'we? Ah, Butphesi leswo vhota swi twisa ku vava. Swi twisa ku vava hi mhaka ku ri Butphesi ni ta mi byela ku ri kona la a Joni ku na tindhawu to fana na vo Doronkopo yi vitaniwa ku ri Snake Park Thulani. Since yi nga pfuriwa ndhawu hi 1994 to date ku hava swikontiri Butphesi swi twisa ku vava. Ende vanhu va tshama ku kwalano va le ku vhoteni va ya va ya vhota mara xikontiri next ende hi le Gauteng xi swi twisa ku vava a kusuhani na tiphini ya vo Panyaza Lesufi hinkwavo la hayi ah. ndhawu leyi nga ta ku fane va ze va teka ti-flight ku ya vona service delivery ku ri ya endlakala kumbe a endlakala i ndhawu mm. leyi va nga humaku 10 minutes 40 minutes se va fikile ka yona va vona ku ku endlakala yini ende swi swa vo service delivery bootpad swi kandziyela vanhu va ta swi hluphekisa vanhu hi ndlela yin'wana yo twisa ku vava bootpad ku pfumala mati ku nga tshami ka ndhawu yi nga kahle swa vava bootpad mm. kambe kambe a ni ri ku pfumala mati na ku tshama ka ndhawu yo ka yi nga ri kahle swi vanga hi ku mi vhotise ku yini ha swona hi swona bootpad a no ku Vona lavo voteriwa lapuwani va ta khankasa, va ta famba va khankasa futhi lava mbala wa wa hina lava. Hinkwavo ka vona mina a a ni a ni kumana hinkwavo ka vona ka mina va ni fanele hikuva va famba loko se swi tshunela swo vote va ta famba va vulavula kahle va ku yini va ku yini va ku yini loko se va kume switulu vona hikuva va hola no ku phet loko se kume switulu va rivala ku ri va promise vanhu yini hi ri ni ku karhi ku votiwa butpet a ku vi na cinci swi swi endlakalaka ku va wese so that's why na vanhu sweswi a ni langutisile ka ti-voting station vanhu vo tala ni nga va voni a va nga yi hikuva va tibyele loko u vutisa munhu ni ya endla yini ka swa fana kambe kambe i swo swo biha sweswo swa ku va endla yini swa fana hi ku va lava vanharhu va ta va tekela xiboho kasi loko n'wina mo fika mi nghena ni loko mi nga lavi leswi mi ta kota ku lava leswiya handle ka loko ku ri ku mi lava ku ni byela ku ku ha nchumu lexi xi xi nga xinene mara bootpet loko mi swi langutisisa kahle hi ri ni ku votiwa since hi kha ri vota 1994 ku votiwile okay hi vonile ku va na mara after that a ku ha zanga ku hava na xi xilunga ku bootpet ku moxekile ka ti-township ta hina ti-township leti a hi ti tiva ku ri ti kahle a a hi hanya kahle hina like mina ni kulele a Soweto i ndhawu leyi a hi tiva ku ri a ku ri ndhawu ya kahle swilo a swi endliwa ku ri na ti-street light a ku layita a wu nga ta vona mati ya khuluka xitrateni a wu nga ta vona dumping area anyway mara sweswi vuphek leswi endlakalaka a swi kahle a swi kahle na switsongo swi nga va swi vanga hi ku kumbexani a hi swi koti kumbe ho ka hi nga swi lavi hi ku vona ka n'wina ni sale hi 30 second ma tiva hi ku vona ka mina na lavo thoriwa lava ku thorisana hi ku ri i munghana wa mani or i yini swa dlaya naswona botpet swa dlaya hikuva ku hoxiwa munhu la nga kona competent ka position yaleyo hi ka a ku ri munghana wa mani or u le ka political yo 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 karhi u nge u ya tirha swilo swa finance u nga ri na background ya finance ni nge tirhi ka munghana wa lowunene sweswi ni nga ri na background ya ya sound and engineering or leswi lavekaka kwala ni ya swi endlisisa njhani na mi twini khensile mhani khensile swinene nkarhi wa n'wina hlayisekani hi khensile butpet inkomu awara ya n'we henhla ka nhloko mahungu ya misava hi lawa na mani nkosi na chauke nhlekani Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. Ahee, minjhani? Mina ni ti tsariserini tolo kunene tolo wa ti 2 ta August a K Primary School so ni vona swi ri na nkoka ku hlawula loyi hi lavaka yena. I DJ Approve. Ahee khalanga eka Afrika wa vulavula ni tsakise hi mhani lava va nga vulavula ro sungusungu va kombisa leswaku a va tshembisiwe ntirho lowu a wu fanele wu nyika wu nyikiwa mhani wa vona ivi va gina va nga ha wu kumanga matholelo malama khalanga timasipala ta ku tala ku katsa na timasipala to fana na ta vo Giyani hi leswi ku tirhisiwaka swona ku thoriwa makhomboreti ku thoriwa vanhu lava va tiviwaka va nga na ti-connection loko u nga tiviwi a wu nga ta thoriwa swa tsakisa ku ku twa vumbhoni bya ku fana na lebyi lebyi humelelaka hi leswi humelelaka timasipala to tala vukungundzwana swi tala loko u ya ka masipala wo fana na na Giyani u fika u kombela munhu wun'we la nga tholiwa kahle swi nga endla u nga n'wi kumi wun'we ntsena. Tekani Khalanga, Muhaxi mina a ni ta ku eka vaakatiko a hi yeni hi ya vhota hi xitalo hi tshika ku ti ba xifuva ku ri a ni yi ni ya vhota a ni khanyi vanhu lavaya hi va vhotelaka mina n'winyi no ti khanya nakona Khalanga eka lava vhoteriwaka a va vi na ntiyiso va tshika ku tshembisa vanhu tilo ni misava hambi ku ri xitimela na xiporo va kha va swi tiva ku a va nga fikeleli. A va vi na ntiyiso eka vanhu lava nga va vhotela. Inkomu Khalanga. A e Butpet e mhaka leyiwani hambi yo yi vulavula hi yi yisa kule hi yi jikajikisa Hi lava ku ta tiva swivangelo na ku hi nga ku tiva swivangelo mara xi xi salaka i ku ku hava na party na yin'we hambi wa vhota hambi a wu vhoti leyi nga khipaka e mfumo lowu sweswi wu nga ko wu nga le ku fumeni. Loko hi ta sungula ku va hi vhota hi 1994 a hi ri na matimba na xivono xa ku hi lava ku ta khipa mfumo wa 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 lava nhlonge yo basa ematimbeni hi faka mfumo lowu hina hi nga le ka wo sweswi wu hi fumaka. Hi yoho mhaka a wu vona hi tsutsuma hi ya eku vhotheni. A hi hleketa ku loko hi wu humesa hi ta fika hi nghena emadyelweni ya rihlaza hi kuma swilo swa kahle swi swi sungula ku va swi famba kahle. Sweswi ku hava na party na yin'we leyi nga susaka ANC ematimbeni because tiphati hinkwato leti mi ti vonaka ti nga kwala South Africa i tiphati timbirhi. Leswaku i i n'wana wa ANC na n'wana wa National Party. Leswi vulaka swa ku vana va ANC va nge swi koti ku khipa ANC ematimbeni. Nhlekani Botpet hayi mina na nghena ka leya ku vhota nkoka wo vhota mana a wu voni Botpet eh mo special ka vanhu lava va va nga Giyani a Giyani ku hava mati Botpet hi na challenge ya mati hinkwenu se i ya i ya vhota vandla ku ri ku ndlela yini i vhotela yini xi xa xa lexi i vhotelaka i nga vhotela vandla ku ri a ri ku tirheni nchumu hi kha hi rila mati i hlamba hi mati wani ya ku vhoteni a mina nkoka wo vhota botbet a ni wu voni inkomu Inkomu nhlikani nhlikani botbet na muhumelerisi hayi loko hi vulavula timhaka ta swa ti-vote i ku navela ka mehe ku ingaku ku ngo va va lava va nga ka age ya va ma 18 ku fika ka 35 va ya ku xitalo ku ya vhota kambe lava va sukaka ka 36 ku ya fika aka 59 ka 59 a ni ta kombela ku ingaku hi nga ku a nga yi a ku vhoteni hi ku hi va se hi kampfunyiwile aka government a ya ha pfuni nchumu andzeni ka loko se loyi ya yimela pay loko u 60 se a ku fanele ku ya lava va nga na 18 ku fika aka 35 ivi ku tlhela ku ya lava nga na 60 ku ya mahlweni va ya va ya vote hi xitalo hina van'wanyana hi kampfunyiwile hi government inkomu Endla leswaku bindzu ra wena ri tiveka eka vayingiseri va xitichi xa Munghana Lonene FM. Xiyenge xa vunavetisi xa SABC xi fikelela nhlayo ya le henhla ya vayingiseri masiku hinkwawo, xikan'we na switichi swa thelevhixini swa Nhlangano wa Vuhaxi wa Afrika-Dzonga kun'we na swiyenge swa mabulu. Rhumela email eka sales at munghanalonenefm dot co dot za. Tihlanganisi na hina, hi ta ku endlela tihakelo to khomeka no fikelela xikhwama xa wena. Bindzu ra wena ra swi lava ku navetisa eka xiyenge lexi fikelelaka vanhu vo tala. Rhumela email eka sales at munghanalonenefm dot co dot za. Munghana Lonene FM, makombandlela. Xitiviso xa nkoka mayelana na switiviso swa mafu. Loko mi lahlekeriwile hi varhandziwa va n'wina, mi rhumela email na vuxokoxoko lebyi landzelaka, mavito ya mufi, siku ro veka, nkarhi na ndhawu, xikan'we na vativisi vambirhi na vuxaka. Xitiviso xa n'wina xi fanele ku va na xigandlo xa le maphoriseni kumbe xa moxara lowu mufi a nga hlayisiwa eka wona. Mi rhumela eka email ya ngobenig at sabc co za. Ku tivisa i mahala. Munghana Lonene FM, makombandlela. Palamende ya Rixaka, leyi i Afrika wa vulavula. Va ri SABC Plus yi fikelerile xiyimo xo tsakisa, yi tlurile 3 miliyoni ya vatirhisi lava tsarisiweke na ku tiyisisa xiyimo xa vona tanihi yin'wana ya tipulatifomo ta ku kula hi xihatla eAfrika-Dzonga. Va nge ri hi ku tihlanganisa TV, xiyanimoya, mintlangu, mahungu, tidyondzo na catch content, SABC Plus yi ya emahlweni yi hlanganisa mamiliyoni ya maAfrika-Dzonga hi swilo leswi va swi tsakelaka nkarhi wihi ku, nkarhi wihi na wihi kun'wana na kun'wana. Ku humelela loku ku kombisiwa ku, ku kombisa ku ndhuma leyikulu eka platform na ku tinyiketela loku yaka emahlweni ka SABC ku nyika mintokoto ya xidijitali ya xiyimo xa le henhla. Downloada app ya SABC Plus namuntlha eka iOS kumbe Google Play Store kumbe u endzela www.sabcplus.com ku joyina mamiliyoni lava se va streamaka. ku tisela vukorhokeri bya xiyimo xa le henhla hi awara ya 12 ku fika awara ya 2 ni nhlekanhi. I ntiyiso miyingisero Munghana Lonene FM Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi fanele hi kha hi bula na tatana Matshina eh kusuka ka ndzawulo liya ya timhaka ta vutleketli eLimpopo eh kambe ke swi tikomba ka ha ri na swin'wana swi nga le ku kavanyeteni ku va hi bula na vona eh va tikomba va ri ka nhlengeletano lexani va va ku ku tlula na mpimo i ku pfumela nkarhi lowu mi nga hileswaku mina ni a ni swi twisisi ku matirhelo lawa kumbexana mo ka mina ka ni nga ma twisisi eh hi ku loko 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 mi byeriwa nkarhi mi pfumela mi va mi kha mi vula ku yini ku a mi swi tivi ku ku ta ndleka yini hi siku ra n'wina a hi va hi nga kunguhatangi hi va hi endlise ku yini va ka yini kambe hambiswiritano n'we mi va tivaka va byeleni ku hi va rindzelile va hi tshembise ku va ta bula na hina um leswi hi lavaka ku bula na vona hi swona hi leswi okay swi nga si tshomiseka eh, eh i nhlikani na vaxumi khalanga na muhumelerisi ncindani a hi kombela ku khalanga n'wina mi kota ku fikelela ka va xiphorisa bya le magondzweni mi hi kambela ku michini ya ku pfuxeta ti-PDR PDP a yi le ku tirheni tindhawu leti hinkwato Giyani Malamulele Vuwani hi le ku hluphekeni hi ku la hi ku hi ku lava ku pfuxeta ti-P_D_P se n'wina mi kota ku yi fikelela varhangeri va hi vutisela ku hi za yi tsariwa la ndleleni hi ku se swi le ku expire-eni hi khomile mapapila ma ka va dokodela hi khomile hinkwaswo hi endleterile swidobhe na swona mara a hi koti ku fikelela hi ku michini a yi le ku tirheni ene se swi na tin'hweti khalanga hi twa ku ku endleka yini kumbe va ta hi pfumelela hi famba hi nga tsariwi lomu mapatwini kumbe va hi byela ku hi endlisa ku yini n'wina mi nga na kota ku fikelela khalanga tanihiloko mi ri muvulavuleri wa rixaka hi zameni khalanga se tanihi muvulavuleri wa rixaka a hi va lavile tatana eh, allen matsila kusuka ka eh, ndzawulo liya ya timhaka ta vutleketi ku va ta va ta hi byela ku endleka yini eh kumbexani ku va hi va lavile hi swo swi nga va ku swi endlaka va ri na nhlengeletano namuntlha ku nga va ku ri swo swi endlaku ku va va kha va vutisa ku eh ku tirhisiwa ku yini kambe hi byeleni n'we mi nge le ku hlanganeni na swimhaka ta toleto ta ti-p_d_p ku mi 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 hlangana na mintlhontlho ya njhani ku ndlela ku loko se hi ta vulavula na vona hi vulavula na vona hi kha hi swi tiva ku mi le ka xiyimo xa njhani na ku i vukorhokeri lebyi a byi fanele byi tisiwa hi mani byi tisiwa hi masipala loko ri giyani byi tisiwa hi masipala wa giyani kumbe i vukorhokeri lebyi tisiwaka kusuka kwale ka ndhawu leya va mhani violet ke kambe hambi swi tano hambi wo ka hi nga va kumi namuntlha hi nge tshami hi yona mhaka leyi ta fanele hi ya na yo mahlweni hi ku lava nge le ku hluphekeni hi n'wi hi vaaki va hina vaaki va ka hina Eh, a ni swi tivi ku hi fika njhani ka, ka, ka xiyimo xa muxaka wolowo kambe hi ta twa ku swi fambisa ku yini kambe ke tana na leti u nga na tona a hi ku 0860 002543 nongonoko ya afrika wa vulavula khume tsevu timinete ku bela awara ya 13 a hi ku twi ku wena timhaka leti u nga va ku ri na tona ku nga va ku ri ti hi ndlela yeleyo un'wana muyingiseri loyi nhlekani Enhlekani khanga minjhani? Papa mina hi pfukile n'wina minjhani? Hi pfukile khalanga man. Ey mhaka leyi ya ya tivhoti ingaku vanhu va ka hina a va swi twisisi. Kumbexana ni ku i timhaka ta ku vanhu a va dyondzangi xikolo mara na ku heta ku ndlanyana mini investigation kwala ntirhweni. A ya va le ka swona khalanga. Vanhu lava nga dyondzeka va nga na degree va ku byela ku ri a swi cinci nchumu swa tifanela ni ngo loko ku ri a mi tsakanga hi party A wa mi nga vhoteli party B so swi khomisa tingana khalanga ku ri our forebearers a va lwela ku vhota mara lava va nga na chance ya ku vhota a va swi tekeli enhlokweni so ni hleketa ku IEC a yi le ku ndleni ka ntirho wa yona hikuva vanhu va na mhaka na swona swilo swa ku vhota ngopfungopfu local government election swi antswanyana national so a ni swi tivi ku i yini xi nga endlekaka ku ri um hi landzela timhaka ta ku vhota kwala ka ku kwala ka ku IEC yi nga va yi nga ri ku endleni swona kambe ke mavandla ya tipolitiki wona ke mi vona ya ri ku endleni nchumu hi ku na wo ma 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 sindziseka ku va na vo ma bya bya ku dyondzisa vanhu ku tivhoti ti ndlisa ku yini hi ku handle ka ku gangisa ku vhotela ni mina swin'wana swa leswi a va fanele va swi vula a ku ri swa leswaku vhoti xikongomelo xa vhoti hi lexi na lexi na lexi hi ndlela leyi na swi tivisa swa mavandla ya tipolotiki hikuva vanhu va nga twa nga ri ku na ku voyama la etlhelo rin'we kumbexana loko munhu a ku fambani mi ya vhota hi xivangelo lexi ngo nghena nge swi nga endla nga ku la ku vhotela so ku laveka a neutral party Fana na yo IEC a na yi stand ku benefita ka loko eh, va vaakatiko va vhotela party A kumbe B hi leswi ni vulaka so Eh. kombisa tingana khalanga swinene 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 ha ku cheka sweswi ni vutisa mi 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 registering ku vhota hi vhotela yini kombisa tingana Vanhu. Gauteng ni tshama eBinoni khalanga kombisa tingana hi timhaka ta le kaya ntsena hambi sweswi lava nga le va thicara mo ku a mi tshembi awa na me ni yima na n'wina a swi nge endleki kumbe mi ri thicara mo ku mi vhotele ntirho kumbe mi fanele mi ya tirha ka municipality njhani a ni loko i khome qualification yo karhi i fanele i ya lava ntirho lowu u nga- u nga u nga wu dyondzela exikolweni ka masipala va a wu endla zi yini wu va ri voteriwa wolowo no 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 a a a zi voteriwa se swi kombisa tingana kalanga vanhu va ta rila hi gezi va ta tshama karhi va mi fonela va ku kalanga hi ku mi mbulavuleri wa rixaka hi kombela mi endla so loko hi nga tsakangi hi party A a hi voteleni party B ta Eh, a- a- Van'wani va ri van'wani ve ri ha hina a hi tsakangi hi party A kambe na na B na C na D na tona a a ti tikombi ti ta hi pfuna hi nchumu se va fanele va endla yini Eh, leyi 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 vatirhikuloni va mina va vulavulaka hi yona yeleyo ni va vutisa ku okay mi nyiki tipholisi ta tiphati tinharhu ku ri ti yimela yini a a va koti ku ni hlamula ma swi twisisa so a hi ntiyiso sweswo va lo twa swimanimani a ku hey eh, tipolotiki ta ti fanela eh, a ku na party leyi nga hi pfunaka mara khalanga a hi languteni policy na manifesto ya tiphati mi languta leswi kumbexana ingaku n'wehe mi vona ingaku swi fambelana na n'wehe na leswi mi lavaka swona then mi vhotela party yaleyo a hi ri va vhoteli party mani mani a va vhoteli party of their choice inkomu kalanga kumbe loko ku ri ku tiphati a ti vi kona hikokwalaho ka yini va nga yimisi voko voho xikan'we va vha va ku e-e mina yi nga ri mi ni nga khoma xintshunxo ni ta va mi yimela ku langwa la nga tiyimela ku Eh, komba ku va independent vilela hi candidate. timhaka ta tiko ra vona Eh, eh, a swi vi tano nakona loko ku ri tiphati teto va vulaka hi ta va tsakeli kumbe loko ku ri swa tsandzeka ku va na- ku va independent candidates because ku na timali to karhi leti lavekaka ku i registara a va ya va joyina party va yima va ku mehe ni ta va mu yimela ku langwa eka VD yo karhi mi langa mehe hi tirha hi ya mahlweni because sweswi swa ku hi nga vhoti a swi nge hi pfuni nchumu because vanhu va le ku holeni ka tisalari va le ku hi tirheleni a hi va cinceni a hi kumela phela vanhu lava hola a vo tirha mahala mativa mativa loko mi ku leswo vhota leswo vhota swi nge hi pfuni nchumu leswo tshika ku vhota swi nge hi pfuni nchumu loko mi languta tiko leriwani a ri kha ri ta kahle ngopfu ku fike ku va na ku ya hi van'wani ve ri ku fike ku va na middle class leyi nga fika yi ku hina leswa swa tipolitiki leswi a yi ngheni se yi tikuma yi tiko ri ri mavokweni yo ka ya nga ri wona hi mhaka ku va middle class lava vonaka lava hlayaka lava endlaka yini va yime va languta tlhelo se na sweswiwani swi tikomba va ha ya mahlweni that's why argument leyi va vulavulaka hi yona tata na mashele loko last time kha mi vulavula na vona i swilo leswi va nga swi mention ene ni hlangana na vona va vutisa ku a na ha mi twi ku Afrika wa vulavula ku endleka yini va va mi lumbeta ku a ma ha va rhambi mara argument yaleyo khalanga eh, hi yoho hi leswi va vulaka ku ri okay hina tanihi middle class kumbe lava hi nga ya exikolweni hina hi nga literate a hi ringeteni ku yima hi yimela tiko ra hina mara tipolotiki na tona i dirty game so swa chavisanyana ma swi vona khalanga eh ku famba Eh, ya mara nghena mara a ka ni ngo na ku va dirty koloko na ku va dirty koloko swo vhe swi hi hlongola hi a hi ngheneni ya puluvunda kwele hi ta puluvunda hi kha hi va yisa matini loko ku ri ku lava va nga va nga laveki ku ya matini va lava ku tshama ka dirty va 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 nga hi vuyerisi a i ntiyiso khalanga newton first law yi vula sweswo sweswo ku loko ku ri eh, object yi tshame eka motion ku nga endleki nchumu hi yona yi ta ri mina kwalaha so hi fanele hi endla so hi swin'wana hi endla hi endla hi endla swin'wana hi mhaka leyi ku ri swilo swi kota ku cinca etikweni khalanga i tiko ra hina ha rhandza hi ri navela leswinene mara loko ho khondla mavoko hi hi yima hi nga endli nchumu a ku na xi nga ta humelela ni khensa swinene khalanga Inkombo ta mina khensa swinene eh, i ntiyiso newton's first law of motion ka ti-newton's laws of motion yi vula tano ku ve loko i kha yi languta matlhelo malama hikokwalaho ka yini hi ta fanele hi tsan'wa ku vhota hi veka vakokwa wa hina na vakokwa wa kokwa wa hina va lwele ku a hi fanele hi vhota na hina hi fana na valungu se ha vhota ha swi lavi hi mhaka yini Na ku loko ku ve vandla ronge a ri ndli swona, i xirho xa rona na? Loko ku ri ku a wu xirho xa rona kambe wa swi lava ku ri ndla swona, hikokwalaho ka yini nga ngheni kwalaya? I ya ya khutaza, i ya ya hlohlotela ku cinca i ri kwalaya ndzeni. A hi amukeleni un'wana hi lowu muyingiseri. Nhlekani. Hi mi amukerile laha hi le ka Munghana Lonene FM. Nhlekani. Ahee, buti. Ahee, buti. Njhani buti? E pfukile buti wa mina hi ngo vona. I pfukile hayi ko mina ni la ta nghena ka liya ya ku vhota buti. Ahe buti. Eh ka ku vhota a ni mina a ni yimi na yona hi ndlela leyi. I khale kha hi vhota buti mara hi pfumala hi pfumala xitshunxo xa mati. Challenge ya mina yi le ka mati. Hi se swin'wanyana na swi vona va nga swi endla kumbe swi teka nkarhi mara ya mati leyi i challenge yin'wana yikulu more especially ka vanhu lava hi nga hi nga around Giyani. So loko u languta ti-village ta hina laha me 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 vula yini around Giyani but okay hi la la ti-village kwihi ti-village to fana na va na va Savulani ni to hlaya ya ni to hlaya va va Savulani kahle kahle lama la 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 matiko laman'wanyani ne me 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 dlele rini ka ka Nsavulani ni tshama koho buti mi le ka Nsavulani sweswi okay yanani mahlweni so hi pfumala mati botpet loko mati ya kona u fanekele ya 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 kuma mati ya tiboholi nkarhi wun'wani tiboholi ti teka nkarhi na tona ti va ti onhakile va ha ku ti lunghisa khale mara ku na phayiphi botpet leyi hundzaka hi laha ka Nsawulani laha ya mati mo ka ma nga dzungi yi hundza yi hundza kwala ka Nsawulani kwala patwini ku ri ma ku tiva kwala xikontereni yi hundza ya ka Makhuva loko ku ri hi ka Makhuva sweswi a ya ha supply mhaka ku mati leyi a a a dan'wini leyi leyi va nga pfala ku va nga ta va nga ta ku swi a ma a ma ha ri ku humeni mara loko ma kha ma huma ka Makhuva mati ma ka ma nga dzungi ya hundza hi kwala hi tshamaka kona Botpet a ni swi tivi ku lexi xi alaku i ncini ka ku va hi ndlela a ni swi tivi hambi vo to boxa phayiphi hambi vo to endla swin'wanyana swa ku ntsena mati ya kha ya nghena ma yi vona ma swi vona ku xiphiqo a hi ku vhota xiphiqo a hi ku vhota xiphiqo hi n'we hi vaaki loko ma ha nghena sweswi mi ku a mi swi tivi ma swi vona swi fika swi hoxeka kwalano hikokwalaho ka yini tanihi muaki mi nga vi an active citizen muaki loyi a yimelaka timhaka ta yena namuntlha mi fanele mi kha mi ku mina ni nge vhoti hi mhaka ku hi te mati ma dzunga laha hi lava la maphayiphi leyiwani va hi byele leswi na leswi na leswi n'wina mi ri a mi tivi swi vula ku a mi le ku vutiseni a mi le ku landzeleleni buti wa mina botet a ni ku hina mukhanselara e-e sweswo sweswo mi nga zi mi tumbela hi mukhanselara mukhanselara i na meyara ani mi tshame mi ya Greater Giyani Municipality mi fika mi ku mi tshame mi ya Greater Giyani Municipality mi fika mi ku mi fika mi ku mina xiphiqo mi tshame mi ya mi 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 ya ka a Greater Giyani mi fika ku mina xiphiqo na hi nge hi nge jump stage butpet hi fanekele hi sungula hansi hi byela leyi byelaka yena ku hi na problem ya mati ene ku ri hi ku luya lo futhi loyi wa mukhansara hi n'wi byeli a ni ku wa swi tiva ku phayiphi yi ta hikwala loko yo va yi boxiwile why va kota ku ta yi lunghisa lava ku sweswi mi boxe phayiphi swi nga ri nawini instead ya loko yi boxiwile va ku ho ndzi ma boxa phayiphi swi xiphiqo xa n'wina i mhaka ku phayiphi yi ndza hi laha atikweni ra ka n'wina yi supply mati atikweni rin'wanyana na a va fanele va vheta va yi teka kwalaho va ku okay hi ku yi ndlula hi kwala mo hi mi nghenisela ya n'wina mi ta ka kwalawa kwala kusuhanyana swi na mhaka hambi yi nga ndzi nghena switandini le kule kwala kusuhanyana loyi a lavaka mati la yo ka ya nga dzuki i ta ta kwala kusuhani leyi a ta ta ka mati hambi o suka le makumu leyi i ta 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 ka kwala kusuhani lano mara a swi kona botpet so wo faneke hi nwa mati lomo dzunga loko ma nga humi nkarhi wun'wanyana sweswi munhu kun'wanya matiko man'wanyana o phuxa bara mukhegula phuxa bara a a hi ndzeni a hi ndzeni bo tikhale ka yi jikajika ndhawu yin'we xivutiso xa mina namuntlha xi ri eh hikokwalaho ka yini mi mi ti tsariseleli ku vhota ku ku mi nga vhoti eh ni pfumeleleni ni ku n'we xa n'we xivangelo a mi se ni nyika eh lexi mi nga xi vula a xi twala a hi ha twaneni un'wana ku yi ri yini 0860 002543 nongonoko i Afrika wa vulavula xiphiqo i ku maAfrika-Dzonga vo tala eh hi lava ku endleriwa swilo hi laha xiphiqo xa hina xi nga kona hi ku loko a ku nga ri sweswo muyingiseri wa mina a hi nga ta va hi ri kona laha hi nga kona sweswi hi lava ku endleriwa xilo hina tanihi vanhu hi ku loko ku ri ku a hi lavi ku endleriwa hikokwalaho ka yini munhu a nga swi tivi ku hikokwalaho ka yini mati ma hindza hi le ka vona ma ya ka makhuva ma nga hindzi ma nga ngheni ka vona hi ku a ta landzelerisa loko na ha vulavula ku hi lava ku endleriwa swilo un'wana a kha ni vutisa ku hikokwalaho ka yini ndzawulo ya xikaya yi pfula loko ku titsariseriwa ku vhota na mina ni swi tivi yi pfula loyi yi pfula loyi kumbexana n'we van'wana mi swi tiva ku mi ta hi byela yi va yi kha yi pfula loyi. 0860002543 nhlekani Ayi botpet. Buta mina ni mi tlhantlhini na n'wina mi ku na fona ha khensa swinene mi ri yin'we. I Bishop Mafumo la Malamulele. Um yimani mi hlamusela botpet ku ri xo sungula um vaaki a va teki a va teki vutihlamuleri ene yima na n'wina ngopfu kwalano that's why hi promota ti-civil right organization ku ri a ti pfuki va va leti ti nga ta yimela vaakatiko ku ri loko ku va vona ku ti-political party a ti le ku endleni leswi va va byelaka swona hi ku xin'wana lexi xi nga va kona nkoka wa ku vhota a wu zangi wu tisiwa leswi a wu fanele wu tisisiwe swona wu tise with a misleading information or a, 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 or a public grandstanding ya ku loko mi vhota mi ta kuma leswi na leswi swi tsandzeka ku komba ku ri ku vhota we are voting in order to determine the kind of governance or leyi hina hi lavaka tanihi vaakatiko so um ku va vanhu se va byeleteriwe ngopfu ku loko mo vhota mi ta endleriwa leswi na leswi na leswiwani swi endla ku ri mi kuma ku ri van'wani va tsarisiwa hi ti-political party teto and a swi fanele swi khomeliwa loko political party yima emahlweni yi byela vanhu ku loko mo ka mi nga vhoti mi nga vhoteli hina mudende mi nge he wu kumi na yini yini because hi swin'wana leswi swi nga a very malicious eh, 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 damaging ka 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 public perception swi sweswo because loko ku u yimi u vulavula sweswo ku ve ri mudende i nge he wu kumi ku vi sweswo i ti-state resources i ti-benefit ta mfumo lowu va ku wu nghenile ma swi vona ku u va u kha u mislead vanhu vo karhi ku at least va ya mahlweni va kha va vhotela vanhu lava kumaka ku ve le ku yiveni a ve le ku ndleleni nchumu vanhu se mara mara ku gangisa ku gangisa swi tshama swi a swi tshama swi khomeriwa hi ku mara ku va ta mi byela van'wana va ta mi byela va ta mi byela van'wana va ku va vanhu va va xaveriwe vanhu va tshembisiwe switimela la a swi vangi kona se a swi vula ku va fanele va khomiwa hi mhaka ku va va tshembise switimela mara ku gangisa ku gangisa swi tshama swi a swi tshama swi khomeriwa hi ku mara ku va ta mi byela van'wana va ta mi byela va ta mi byela van'wana va ku va vanhu va va xaveriwe vanhu va tshembisiwe switimela la a swi vangi kona se a swi vula ku va fanele va khomiwa hi mhaka ku va va tshembise switimela a hi swona vo va ku gangiseni lexi lavekaka twanani bishop lexi lavekaka i ku a hi dyondziseni vanhu va ka hina ku hi anamisa miehleketo kumbe yi khomeni kwalano mi nga si hlamula ni sungula ni twa mahungu ya misava ya ku ya ta yimise ku yini la ka awara ya ya mbirhi va nga ta ku ni hlwerile mo khomisa sweswo Mahungu eka SABC. Xikongomelo a hi ndhuma, ho lava ku twa mavonelo ya wena. Afrika wa vulavula na Khalanga Pat Mathebula. Sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM, hungu leri na ha ku ri twaka i ku muyingiseri loyi a nge te i le ka nsavulani o hemba i le Thembisa. Eh, ku ze ni n'wi vutisa ni la ku ta twa ku wa swi tiva swilo leswi a vulavulaka swona ene loko mi vhota Thembisa mi nga vulavuli hi swilo swa le ka nsavulani. Eh, mfumo wa muganga wu vula sweswo ku loko mi vhota loko u vhota Thembisa i vulavulela swi le Thembisa. U nga yi ya vhota Thembisa mara yi lava ku vilelela hi swa le Giyani. A swi koteki. I mfumo wa muganga wolowo. Kambe hambiswiritano a ni tlheleni ka Bishop. Bishop, yanani mahlweni. Leswi a ni la ku vula swona eKhalanga, na swi twisisa leswaku ri Masaku leswi endlaka ku IEC na yoho yi va very reluctant ku ku nga vi na voters education va swi tiva ku ri ku na they are carrying a particular mandate of a particular political party we can go that without a, a contra, fear of contradiction because loko ku mpelampela a va swi twisisa ku ri va fanele ku dyondzisiwa inani swilo leswi a swi fanele swi endliwe khale ene or or loko va nga lavi ku vona va vona ku a va na capacity a va to endla at least ku va na va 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 issuesa tender ya particular people lava nga fambaka va dyondzisa vanhu va va hakela mali yi kona net va kota ku dyondzisa kambe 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 swi kahle bishop na ha vula nakambe ni ku loko mi ka mi ndla minjhekanjhekisani ya n'wina hi n'wina mi nge le ku khaleni ku hi ku tsakala ka n'wina mavandla ya tipolitiki a ma fanele ma khomiwa hi ku hemba a hi swona se mi lava ku na hina na hina hi tisa nongonoko laha hi na eh, nawu laha hi ku na lowu muyingiseri loyi a nghenaka moyeni a hemba eh na hi fana khomiwa hi ku ku nge vi ntiyiso loko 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 n'we mi fika mi nghena mi ku IEC yi khome mandate ya political party yo karhi because loko ku ri ku yi khome mandate ya political party yo karhi swi vula ku ha ndlela hi nhlawulo ene mina na n'wina ha swi tiva ku sweswo mo swi hleketelela hayi ku mina vumbhoni hi swona ya but loko wo languta the way you operate-aku xiswona hambi ho languta hi sweswi n'we mi swi hleketelelaka a ni ngo minkarhi yo tala hi nga vona xi hi nga languta xi xin'we hi tele hi ku tala mara loko ho vutisiwa ku mi vona yini mi nga kuma hi kha hi vona swilo swo hambana hi kha hi langute xi xin'we se hi nga ngheni kwala hi nga ngheni kwala ka ti-opinion ti twalaka onge ti ti-facts eh, bishop a hi vulavuleni leswi hina hi nga ti-facts hi swona ku nga ku mina ni nga pfumelelana na n'wina loko mi ku eh, political education na eh, ku nga ri political education rather voter education a yi tikombi yi kha yi famba kahle ni nga pfumelelana na n'wina kwalaho ene leswi endlaku ku yi nga fambi kahle ku va va reluctance because va swi vona ku ri vanhu vo tala leswi swi endlaku ku vanhu vo tala va ze va fikelela lava ku va vote ku va kuma ku there is no particular service i ku a va swi twisisi ku leswi endlaku ku ku nga vi na service yo karhi or manifesto yo karhi leyi va ku yi promisiwile yi nga humeleli um switshembiso swa yona is because problem i, i that particular political party nga issue that manifesto it's not it's not all about ya ku ri um wena mfumo loko ku mi cinca mfumo lowu mi vonaka ku a wu mi endleli swona leswi mi lavaka swona mi vona ku mi try un'wana that's why ni ku ti-civil rights organization hi tona mm. leti a ti fanele ti yima very strong as in now hi kha hi swi vona ku ri ku na ti-civil rights organization leti yimaka ti karhi ti ku no ka swilo swo karhi ene mm. hi swona swi nga pfunaka vanhu vo tala than ku hi tshama kaya hi ku ha ha vote ha handli nchumu instead ya ku vona okay loko ti-political party a ti le ku hi pfuneni let's come up with a alternative civil right organization leyi ti yimelaka ku ku inana ku ku ze ku fika la mi kumaka ku na electoral eh, reform eh, system reform referendum yi endliwa ku ku yi cinciwa vhele ku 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 va na ku ri swi nga teki political party yo karhi ku ri yi yi va yona yi determinaku a, eh, a government of the day kambe ku va vanhu va vonaka ku va lava mfumo wa vona wu va njhani hi leyi vhoti a yi endleriwa swona in, in the first mm. state so loko ku vanhu va hleketa ku vhoti yi endleriwe ku munhu yi ta n'wi tisela mintirho swi vula ku ri you are misled hi lava va fambaka va kha va u teka leswi vanhu va vulavulaka swona instead yo twisisa ku vanhu lava a va lwela yini vo sungula loko va ku ve lava ita ka the system of governance Namitwile Bishop Khenseni mhaka nkulu leyi a hi vutisa yona muyingiselo wa mina a ku ri yaleyo ya ku um mi titsariseleni ku ya vhota ke na koho hikokwalaho ka yini um mi nga ri ku vhoteni mi nga titsariselangi hi ku ku fika sweswiwani a ni se kuma xivangelo xo twala xa ku hikokwalaho ka yini mi nga ri ku vhoteni ene impela nongonoko lowu wu fambile wu ze wu fika kwala a ni xi twangi xivangelo xo twala xa ku hikokwalaho ka yini mi nga titsariseli ku vhota se swi vulaka ku mi ta ya mi ya titsarisela leswaku mi ta kota ku va mi ya mahlweni mi vhota a yi se pfala voters roll va ta hi tivisa va independent electoral commission ku yi pfala rini hi ndlela yoleyo lava a hi fanele hi bule na vona hi hi khume timinete ku bile awara ya n'we eh ku nga murhangeri ka xiyenge xa timhaka ta eh, eh vutleketli eLimpopo ku nga eh tatana Allen Matshila eh va fikile la layinini la lava ku bula na vona kambe ke ni nga se bula na vona ni ta sungula ni hundza le mavhengeleni loko ni vuya mavhengeleni ni mi twisa voice note leyi nga ndla ku hi va vitana ivi hi va amukela hi bula na vona nhlekani Eh, i nhlikani na vaxumi khalanga na muhumelerisi ncindani a hi kombela ku khalanga n'wina mi kota ku fikelela ka va xiphorisa bya le magondzweni mi hi kambela ku michini ya ku pfuxeta ti-PDR PDP a yi le ku tirheni tindhawu leti hinkwato Giyani Malamulele Vuwani hi le ku hluphekeni hi ku la hi ku hi ku lava ku pfuxeta ti-P_D_P se n'wina mi kota ku yi fikelela varhangeri va hi vutisela ku hi za yi tsariwa la ndleleni hi ku se swi le ku expire-eni hi khomile mapapila ma ka vadokodela hi khomile hinkwaswo hi endleterile swidobhe na swona mara a hi koti ku fikelela hi ku michini a yi le ku tirheni ene se swi na tin'hweti khalanga hi twa ku ku endleka yini kumbe va ta hi pfumelela hi famba hi nga tsariwi lomu mapatwini kumbe va hi byela ku hi endlisa ku yini n'wina mi nga na kota ku fikelela khalanga tanihiloko mi ri muvulavuleri wa rixaka hi zameni khalanga hi sweswo miyingiseri wa munghana Ahee. zama seni miyingiseri Eh rimani hi amukela eh tatana Matshila. Tatana Matshila nhlekani mi amukerile ka Munghana Lonene FM. Ayi muhaxi na vayingiseri eh va Munghana lo eh, Lonene FM. Yaloyo muyingiseri va ri ti-PDP ti le ku kayakayiseni va Vuwani Malamulele eh Giyani a ni tivi n'wina mi tiva yini. Eish eh i ri muhaxi ni sungula ku khensa vanhu lava va va komaka ku ri eh, swilo a swi fambi kahle va nge eh, tshami va ri e-e swi ta lungha eh, va nga tivi ku ri swi ta lungha rini va kombela n'wina ku ri eh, mi va pfuna eh kusuka la ka department ya ya transport and community safety eh kwala mopani ti-licensing centers ti-driver license testing centers ku na ti-registering authority ta six ntiyiso yi na Giyani eh, Greater Giyani yi na eh, Greater Tzaneen eh, yi na Vaphalavurwa yi na Mudjadjiskloof yi na Nkowankowa na Maruleng so mhaka leyi va vulavulaka hi yona i ntiyiso muhaxi eh ku na what we call a war room ya national ya ku langusa ti-system hinkwato ta leti ti tirhelaka vanhu ka ti-centerani ta hina every tuesday hi tshama eh, as the whole country hi byela national ku ri eh, leswi swi nga fambaki kahle ka tisenthara ta hina i yini na yini na yini eh loko ni i ntiyiso i mhaka ya ku ri since ku nghenisiwa miyintshwa ya SEU leyo va vulavulaka yona endlaku ku ri loko munhu a a pfumeleriwa ku ri a a endleriwa public professional driving permit yi nghena ka systemeni va kota ku n'wi endlela yona ku fana na license so system leyi yi nghena yo va on and off yi va on and off senthara leto ta six leto ni vuleko ka ni ti vuleko ka tona ni vuleko ka tona i hinkwato ti na ti ti-system timbirhi timbirhi mara since ti nghena a swi yo va on and off sweswi loko yi vulavula last week um monday after we reported on tuesday va te ri no um swi ta lungha hinkwaswo eh, loko ni ri va te ri swi ta lungha hinkwaswo this system i managiwa from a central point hi RTMC eh hi yona khampani leyo ya mfumo i rhanako eh ti-system hinkwato ta natis so leyiwani ya SEU i linkiwe na the one ya home affairs so since va yi linka na, na, na yona eh, i va on and off eh, until last week va ri no eh, va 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 kome ku ri cost ya swona hi yini ku ri swi nge vi kahle now speak to leti ni vulavuleke hi tona except leyi ya giyani hi yona hi nga yimele yona ku ri maybe within this week na yona yi ta va yi ri kahle mara letin'wana hinkwato muchini wa mu 1 1 1 1 as ni kombe ku ri eh, eh, senthara yin'wana na yin'wana yi na timbirhi muchini wun'we ka senthara ya tirha as we speak so a yi ta kombela ku ri um vanhu lava va kumeke ti-approval ta ti-PRDP loko va vona ku ri va kusuhana another center va nga famba va ya va kombela ku ri va va endlela tona hina hina laya front office hi se yi byerile tisenthara hinkwato ku ri va nge tlherisi vanhu va ri ha wena a wu a wu a wu humi laya kambe fayili ya wena a yi pfuriwangi laya va va pfuna ku ri until hi va na eh, system ya kahle leyo va ta ri va fika tisentharini ta hina va kuma va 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 koteka ku pfuniwa se se swi se swi vula ku ko fana na loyi a nga ni nyika xikombiso hi le ka hi le Giyani Malamulele Vuwani i ya kwihi yena eh loko a le Giyani a nga ya Malamulele ni vona ku nge Giyani na Malamulele ku tlula ku tlula Vuwani na na Greater Tzaneen mara mm. a swi ali na loko va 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 nghena a Mudyaxihi Kloof va ta va pfuna a Nkowankowa i kulenyana na Maruleng Greater Tzaneen mm. i kusuwa na va Phalaborwa i khule so va nga ya at any center va ta va pfuna se hina laya a head office se from the province hi va byerile ku ri va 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 fanele va pfuna vanhu va nga langusi ku ri munhu loyi fayili ya yena a yi pfuriwangi kwini na kwini as long as swilo hinkwaswo swi ta ri loko va swi endla swi va online swi vula ku ri um anywhere va ta kota ku pfuneka se a a a thohoyandou ke ya tirha ya ya Thohoyandou we never had any any serious problem after that mara nakona swi sungule swi swi fana swi swi va on and off eh mm. in'we in, in the in each and every center a swi tiva sweswi ku ri ti ta va ti tirha the one that we know ku ri sweswi as we speak I think nga tirhi hinkwato a yi ri ta Giyani mara va yi promise ku ri within this week yi ta va yi pfurile se mi hetisela mi ku yini tatani matshila loko hi kha hi languta ku va le ku rileni vanhu lava va endlaka ti-pdp minkarhi yo tala a hi vanhu lava nga na timali um swisiwana swa swisiwana um hi ndlela yeleyo se mi ri yini ka ka vona ha swi ha swi twisisa ngopfu um muhaxi um that's why vanhu lava va famba na mapapila a ku komba ku ri um munhu loyi u u u kume approval ku ri a nga a a nghenisa public ya yena i system va famba na wona mapapila lawo tiofisara ta hina um va swi twisisa ku ri a hi mhaka ya ku ri um vo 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 ti endla ku ri va nga a va lavi ku landzelela nawu so hina what we are doing now from the provincial level we are trying our best to make sure ku ri RTMC va fanela va endla yi kota ku tirha kahle yi linka kahle na ya home affairs eh, muhaxi mhm. no khensile tatana matshila khensile nkarhi wa n'wina um hi mi kavanyetile nhlengeletani ni tlhelelani ka yona hi ya mahlweni um loko ku ri na swin'wana hi ta mi vitana thank you hi sweswo muyingiseri munghana lonene fm street eh, eh, hi yo mhaka ni mi rhambile n'we mi khumbekaka hi timhaka leti ta ti-pdp ku mi mi hi longisa ku loko se hi vulavula na vona hi va hi kha hi swi tiva ku xiphiqo xi ri yini kambe va kombisa ku ku va na tindhawunyana ti nga sala kambe eh la ku tindhawu to tala se swi le ku tirheni se swi nga leswi eh swi le ka n'wina tanihi hi vatirhisi ku mi tshunelela yi eh hi ndlela yeleyo mi kota ku pfuneka eh kambe leyi va yi tivaka ku ya hakeri miti ya le Giyani kambe hambiswiritani ve le ku tirhaneni naswona ku ku nga ri khale yi ta va yi yi tshamisekile ku nga ri khale swi nga endla ku ku ri vhiki swi nga endla ku ri n'hweti swi nga endla ku ri yini kambe i ku nga ri khale se na ku pfumela ku ri um kumbexani vhiki leri taku um hi nga vulavula se mi kha mi kuma ti-pdp ta n'we kahle Hi kambe hi nge swi fananisi na swa khale mi ku khale a swi olova kumbe yini a ni ngo thekinoloji yo ta sweswi ma swi vona khale a yi nga ri kona thekinoloji leyi se kumbexani swi ta tshamiseka un'wana muyingiseri loyi nhleka Hey, Butpet, njhani? Hi pfukile minjhani papa? Ha hi pfukile. A khensa. Eh, na ku tshinela ka leyo vhota leyi. Eh. Na mhaka yikulukumba ku vantshwa a hi nge a hi vantshwa ntsena va ku van'wana na vona va nga ha lavi va ku tshinela a ku vhoteni. Se a ni la ku mavandla lawa ma nga twala laha hi nga na wona va a vo anamisa mihleketo. Va hi switsongo leswi va swi kumaka palamenteni leswi va va swi holaka va tshembekela ka swilo swi nga switsongo va pfula nyana a tifeme leti nga pfala va pfula mintirho nyana va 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 kombekisa ku loko ho kuma swo karhi hi nga endla leswi va hi leswi va nga na swona va landza vana lava nga technical lava pasaka technical va va nga dyondzela mintirho yo karhi va va lava vanhu lava nga kotaka ku pfula mintirho va pfula mintirho va qacha vanhu vo karhi lava tirhaka swi swi tikomba ku loko vo nghena laya va nga endla xo karhi a na na swi twisisa ku i mali ya vona leyi va va yi holaka ya mindyangu ya vona mara loko a vo tshama hansi va vulavula hi mali yaleyo va ku e-e mali leyi a hi pavuleni laha hi endla lexi xi ta koka na mihleketo ya vana va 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 swi vona ku ina i ntiyiso loko ho va ho rhangela hi nga endla xo karhi mm, mm. e hi ku loko kambe xivutiso ku ta va ku Loko va kha va anamisa miehleketo xikombiso va languta mavandla yan'wani na hinkwaswo sweswo mi ri swona swi ta tirha ke hikuva van'wani ve ri hi ma languta njhani mavandla laman'wani ku ve mavandla laman'wani ma ma suka ka ka mavandla malama ma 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 va va nga va ku va kha va ku va anamisa miehleketo va suka kona a mi ndzi ku ni twisiseni na n'wina Ni vula ku vandla ro karhi vandla A ri kalaka ri nga ri nga rhangeleki tiko ivi ri ku hi mali swimalani leswi hi swi kumaka hala va hi nyikaka swona le loko n'hweti yi herile kumbe hi term yo karhi loko phati ya hina yi kuma swimali swo karhi a hi teki swo karhi hi ringeta ku ku endla xo karhi lexi nga ta ku xi nga ta pfula mintirho ya le technical lembe rin'wana na rin'wana ku na vanhu lava pasaka hi pfula mintirho yo karhi leyi loko yi tirhiwa na vanhu va ta swi vona swa ku e i ntiyiso ku na leswi lava va na mihleketelo yo karhi hikuva loko hi teka mihleketo u vulavula ku loko mo ni hlawula ku ni ri mi rhangela ni ta endla xo karhi hi nga voni nchumu hi fanisa hi va fanisa na lava se va nga rhangela Se se a mi ngo a vo ngo to tshika loko se mi mi va voni ku ha i nga ri va va ehleketelela se mi va vhotela se va tshika loko va tshika wa suka phela mhaka yikulukumba i mhaka ku hi womelela ka munhu wo karhi loyi a nga ta ku a ku a ku hi mi vhotela yena hambi ni chiefs yo biwa kumbe ya biwa hi fana yona i vandla i ah, ah, se mi nghenisa swa chiefs e-e mi nga nghenisi swa chiefs a hi vulavuleni okay hambi team ya mi ya bolo yo biwa hi ku ni hlawule yona ni fana yona a yi a yi ngheniseli xinkwa kaya team mara kambe kambe vakhanselara va cinca musi lembe na lembe n'hweti na n'hweti eh loko ku hlawuriwa ku va hambi ku va ku ri vandla rin'we makhanselara mi kuma va cincile namuntlha ku ra ku va phet minduku ku va mani mani sweswo sweswo a va cinci nhloko va cinca matorokisi ni mi twile hlayiseka papa na khensa swinene 0860 002543 a hi pfunaneni va ka hina mina lexi ni nga xi zonda ku loko ku ri na munhu mina hi ntumbuluko wa mina ni munhu wo zonda munhu eh ni mi rhandza hinkwenu kambe loko ku ri na munhu loyi ni nga n'wi zonda sweswi i munhu wo ka a nga ti tsariselanga ku vhota munhu yaloye na n'wi zondo hi ku a nga hi vuyerisi nchumu tanihi tiko munhu yaloye a hi amukeleni loyi mingiseri nhlekani aye butpet minjhani hi pfukile minjhani hi pfukile butpet xo sungula a hi tshikeni ku blame tipolotiki na hina hi ti blame hina vinyi hi ku mina na many part ya swilo sweswo swa ku a ni ti a ni tinghenise ka politiki haleni xilungwini ntsena ni nga ri na mhaka na le kaya until hi muganga hi ya tshama hansi hi ku hi ho tirhela ku complaina ku complaina na mukhansela loko a ngheniwa ho kuma a nghenisiwile yi endla yini because a swi hi pfuni nchumu se mina ni nga encourage miganga loko va lava ku ku tirhiwa a va make sure ku mukhansela loyi a nghenaka hi loyi vona va nga n'wi langa not loyi va nga n'wi kuma hi mhaka ya ku va le kule na yini because problem leyi mina ni nga yi vona leyi nga endleka i mhaka ya ku loko vanhu va ri joni a va ri na mhaka ya ku developa miti ya vona mara va kha va rila hi mapatu va rila hi mati loko mulawudzi a twa ku i na problem ya mati o fika borha a nga swi ngheneleli swilo swa misava mara a swi hi pfuni nchumu sweswiya swo developa i ri wexe a swi hi pfuni nchumu se hina hi fike ka resolution leyi hi nga fika hi ku no vana va hina lava nga tala joni mi nga endli xihoxo lexi hina hi nga xi endla hi nga fika hi tshama la majoni hi lava ku hi n'wina hinkwenu mi ya rejistara a kaya because hi siya vamhana hina vahani wa hina vakokwani wa hina va ri ka challenge lava nga tinghenisa ka politiki la mi fanele va pfuna vanhu valavo i vo va mamani pitsaku lavan'wanyani va nga kona va ka va nga nghenelanga ka swa politiki va fana na vanhu va le joni a va ngheneleli loko va fika va kha va campaign va ku mukhegulu loko mo ka mi nga vote sweswi a mi nga ta kuma mudende mukhegulu va tshemba swilo sweswo hi ku hina hi ignorant se decision me ni nga vulaka ku hi leyi ni faneleke ku yi tirha hi muganga na muganga whether mi le xilungwini mi le kwihi vanani na na ku nghenelela ka swilo swa swa laha mi lavaka development hina hi make sure ward 11 hi tivuye ngopfu leswi ni nga mi byela swona swi swi vhe swi fika na le Petersburg va sweswi namuntlha va ya ku tekeni loyi a laviwaka hi tiko ka sindari from 1994 up to today a ku nga se va na mukhanselara mara hi mhaka ya decision leyi nga yi teka from la Joni na le kaya Hi ku hi lava mukhansela loyi hi nga ta n'wi questiona and hi ku lava 100 days i hi nyiketa report ya leswi hi nga ku rhuma swona. Swi tsandza kwihi, hi ku pfuna kwihi? Because problem leyi vanhu va rilaka hi yona, va lava va nga nghenelela ka politiki hi vona va tekaka vanhu hi mavoko. Lava nga kaya van'wanyana va ti tirhelaka a mi a mi a a tindhawu yin'wana lava nga ya swikolweni a va ngheneleli ka politiki. Se munhu leyi endla hi ku rhandza. I ta byela u ta teka vumakwavo na ti-cousin na yini a teka mapasi, mara sweswi a nge swi endli loko a swi tiva ku ku na i ta questioniwa hi vanhu lava tivaka va ta hlaya ku n'wina loko mi vula swilo leswi a hubyeni mi swi kume kwihi. Hi yo mhaka, hi yo mhaka yaleyo ya ku swi vula ku ku vanhu se va fanele va teka xiboho xexo xi nga tekiwa ka Sundani xa ku a hi veni ni vaaki lava hi nghenelelaka ka timhaka ta miganga ya ka hina. Yin'wana xin'wana na xin'wana mi tshika ku development hi ku n'wina mi le tirheni kumbe mi tifana na mulawuzi. Loko ku laveka mati ni to borha kaya, loko ku laveka yini yini ni ta ti endlela, loko ku laveka yini ni ta ti endlela. A swi pfuni nchumu swilo sweswo. Mi le ku developeteni n'wina mi ri n'wexe, mara a patwini mi ta fika mi nga xi endla xikontiri ku huma ka majosi. Hambi Un'wana a ka yindlu a tlhela a ti ndlela na xikontiri, mara hi hangarini mhaka ya ku a twisise ku mali yi kona. No, problem yaleyo Butfest a hi ali development loko munhu a endla, mara na mi byela loko miganga yo sungula ku tshama hansi, vana laha hi nga va yisa xikolweni va va sungula ku nghenelela ku swin'wanyana loko hi nga swi twisisi va questiona base hi ku understanding ye leswi va nga swi endla xikolweni na tipolotiki. A ku na ku rhobiwa ene munhu a nge heti na vusiku a fika ku tisani pass sestere n'wina mi ta kuma ntirho, because mi ta va mi ri na cabinet leyi mi endlaka ku loko hi hi qacha vanhu criteria leyi hi tirhisaka i 1 2 3, kumbe ku yiwa hubyeni, hi fika hubyeni ku fika ku vitaniwa vanhu, vanhu va tirhisa 1 2 3. Masiku lawa ivi leswi simple hina le ka Swindari hi te na swona hi ku ku tiwa na bikiri mi tsala yes and no. Loko yi teka yes yi kume ntirho, loko ku ri no swa ku ala swi le public i layini. A ku na la ku ni ta vitana ku wa ka mulawudzi i fanele a nghena because ku khome mina. Va fika va ku nghenisani voko, ni humese xiphephana xi ku no, va ku ni tsandzekile, nghenisani voko xi ku yes, n'wina mi wu kumile. Meri swi le swi le swi le ka public loko swi ku ala swa ku ala. Swi ku ala kwalaho a nga ta loko i hi twa ku un'wana i nghenile hi fika hi challenge na le ka masipala hi yena le ka mayor hi fika hi vutisa ku ho criteria leyi mi nga yi twisisa loyi loko a ta la loko ku ri swilo swa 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 public i te njhani, loko ku ri swa mhaka swa ti-interview hi tsaleleni mi hi byeli leswaku i va mani lava nga shortlistwa ku endliwe yini, i va mani a va ri ka panel, because loko mi va challenge vanhu lavaya mi nga endlangi structure a mi nga ta wina because va vekana hi xivona. A ni va vhotela from ka party ka ward va va gonyisana va ya ka region va gonyisana va ya le henhla. Se hina hi challengile va hlamale ngopfu na namuntlha va lava a va khome ward liya. Sweswi namuntlha hi ku a va arile va ku na ku nghenisa hi ngo nghenisa, mara namuntlha va ya ka makhasa va ya ku n'wi tekeni because hi lwile a yi lan'wangi. Se muganga un'wana na un'wana lowu ni nga wu ni nga wu encourageaku a hi ngheneleleni, whether i le Joni va na na cabinet leyi mi fanele mi twisisa ku swilo swi famba njhani, mi va na meeting every 3 months vanhu lava va hlangana why eswipotweni hi hlangana hi tshika ku hlangana ku lunghisa swilo swa ta swa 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 tiko. Swa tiko. 3 months ya hi hlangana hi vutisa ku ku endla yini, hi vutisa yini, ku endliwa yini, ku endliwa yini. Hi le ku Kambe kambe sweswo swi vula ku sweswo valawudzi valawudzi ni salele hi 30 second, kambe swi vula ku mi vuya kwalaya ka vanhu lava va vulavula ku n'wina va middle class a mi yimini mi teka back seat ka timhaka ta tipolitiki mi ku ha a hi swa i swa va lava hina hi ngheni helo. Kahle a hi tlhele hina va as long as n'we mi tirha luya a ni na problem mina, loko ni lava lexi ni xi lavaka ku ta xi endla mutini wa mina ene a swi pfuni nchumu sweswo. Na mi twile valawudzi, ni khensile. Khensile. Inkomu mingisero Munghana Lona FM nakona wa humelerisiwe hi Ncindani Eric Mabasa, mina ni khalanga Pat Mathebula. Okay, mina ni khalanga Pat Mathebula, hi hlangane na nkonokolo nakambe mundzuku hi ku tisela wona kusuka studio 2 a studio 13 a Polokwane. Handle ka sweswo mi va na siku lerinene. Nongonoko dzumba na mina wa landzela hi rito ra Ike Ngoveni. Mina laha a ni famba na Sunduza wa ka Mhinga, a studio 13 a ku ri na Ncindani Eric Mabasa. Mi va na siku lerinene, tata. Etshwane, Pheli, Soshana Marabi, Mams. Katsa na le Makaunyane hi na wena hi 95.6 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela.